Esta es una leyenda que nadie olvidará. Todos pensaron que el rey Koopa se había ido del reino de los hongos, pero entonces atacó con su nave Calamidad. El rey Koopa regresó más peligroso que nunca con sus niños Koopa. Obligados a usar sus poderes, los superhermanos Mario rescatan a la princesa Zeta y derrotan a la malvada familia Koopa. ¡Atraparé a esos hermanos! Las aventuras de los superhermanos Mario. La sirena fea. ¡Niaca, niaca, niaca, niaca! ¡Qué Koopa fantástico! Puedo hacer más maldades en mi submarino Calamidad que en mi nave Calamidad. Metrópolis pronto será. ¡Patrópolis! ¡Solo hay un problema, Rey Papá! ¡Que esos odiosos hermanos Mario nos están siguiendo! ¡Lanza llaves a sus puestos de batalla! ¡Enemigos fontaneros a la vista! ¿Qué les parece si le disparamos unas cuantas llaves? Escucha, Koopa, aquí te enviamos tu propia medicina. ¡No importa! ¡Tengo todo bajo control en este submarino! ¡Ay! ¡Cuidado, princesa! ¡Mi traje real ha sido cubierto con cemento! ¿Qué le puede hacer un bloque de cemento a un hombre que nada mejor que la mayoría de los peces? ¡No puedo respirar! ¡No puedo nadar! ¡No puedo respirar! ¡No puedo sostenerme! ¡Sálvenme! ¡Santa Sardinas! ¿Qué vamos a hacer? Me llamo Sandra Sardinia, no Santa Sardinas. Y soy la princesa sirena de la ciudad de Metrópolis. Oh, ¡vamos! ¡Síganme! Mejor. Yo no puedo respirar el aire como ustedes, las ranas. El único problema es que veo todo tan borroso. ¡Mario! ¡Háblame, por favor! Vamos, saltemos todos sobre él. ¡Rápido! Tenemos que sacar el agua de sus pulmones. ¿Fuera el agua? ¿Adentro el aire? ¿Afuera el agua? ¡Pobre ranita dulce! ¡Que alguien cierre la llave! ¡Vaya! ¡Qué pesadilla! Soñé que me estaba ahogando. ¡Fue horrible! Y que me salvaba una criatura muy rara y espantosa. Ah, ¡estás a salvo ahora, rana de mis sueños! ¡No! ¡Que alguien me despierte! ¡Santa Sardinas! Sandra Sardinia, no Santa Sardinas. Si mi adivino real me predijo que una rana príncipe saltaría a mi vida. ¡Ay, aquí estás! No, no, señora, señorita, pez o lo que sea usted, le agradezco el haberme salvado, pero yo no soy un príncipe rana. Mejor me voy de aquí. ¿Quieres hacerte el difícil, verdad? ¡Sal! ¡Sal de donde estés escondido! Prefiero enfrentarme a mil Koopas que a una sirena caballito de mar con planes de boda. Pero uno no puede huir de sus problemas siempre. ¡Ah! ¡Te encontré al fin! Oh, ¡ay! ¡Tú no eres mi ranita! ¡Es tan difícil ver a través de esta pecera! Psst, ¡aquí estoy, Sandra! ¡Sí! ¡Mi hermoso pedacito verde! Lo siento, estoy seguro de que eres una sirena muy buena, pero tú y yo simplemente no somos el uno para el otro. Pero, ranita... ¡Sin peros! Tengo que irme. ¡Vámonos de aquí! ¡Oh, no! ¡Oh, no! ¡No! Mario, ¿qué te pasa? Es el único camino a casa. Yo no puedo meterme al agua, no puedo. Simplemente tengo miedo. Oye, Mario, piensa un poco.
Si te quedas aquí, la sirena nunca dejará de perseguirte. Se quiere casar contigo. Prefiero casarme con un pez que nadar con uno, Luigi. ¿Entiendes? Y también nos destruirá a nosotros. ¡Tenemos que detener a ese loco Koopa! ¡Santas serpientes de mar, princesa! Me alegro tanto de verte a ti y a los hermanos Mario. ¡Tienen que salvarnos! En verdad, yo quisiera ayudarlo, Rey Sardinia, pero... ¿Qué te sucede? No tendrás miedo del Rey Koopa, ¿verdad? Por supuesto que no le tengo miedo a Koopa. Le tengo miedo al agua. No te preocupes, Rey Sardinia. Nosotros salvaremos Metrópolis. Si hacen eso, sus deseos serán órdenes para mí. ¡Ay, agua! ¡Vamos, Mario! Es hora de recuperar tus piernas marinas. Estaremos contigo. ¡Lo puedes hacer! Muy bien, me convencieron. Lo haré. Uno por el dinero, dos por el programa y tres, estoy listo y... ¡Ay, no, no puedo hacerlo! Soy demasiado gallina para ser rana. No puedes permitir que tus temores te detengan, Mario. ¡Son los hermanos Boomerang! ¡Koopa está invadiendo Metrópolis! ¡Qué gran hazaña! ¿Verdad, princesa? ¡Maravillosa, Luigi! ¡Pero tenemos más Koopas que derrotar! ¿Qué te parece si jugamos al salto de rana? Vencer a mis tropas, pero no me detendrán. Esa fue la primera ola de mi ataque. ¿Hola? ¿Dijo hola? ¿Dónde? ¿Dónde? Cálmate. No te preocupes, Mario. Quédate aquí. Nosotros detendremos al submarino. Sí, claro que no me preocupe. Me quedaré aquí y seré una débil rana para siempre. Tanto que no me has podido dejar. Mario, ¿has estado haciendo ejercicio? Tu pancita de rana está tan dura como el acero. Mario, ¿escuchaste eso? Koopa se prepara para atacar. No se preocupe, Rey Sardinia. Mi hermano y la princesa se encargarán de él. ¿Mario? Papá, él es la rana príncipe de la que te había hablado. Prepararé la boda real. ¡Dam, dom, dom, dom! ¡Mira, papá! ¡Ahí vienen los entrometidos de Luigi, Princesa y Honguito! ¡Esos cabezas de plomo nunca aprenderán! ¡Disparen las redes tramposas! ¡Ay, cuidado con las redes tramposas! ¡Ah! Invitar a todo Metrópolis a nuestra boda. Ahora sí que estoy muy asustado. Solo imagínate, somos la pareja perfecta. Ya, me preguntaba dónde podría estar ese tonto de Mario. ¡Mario, escúchame! Quiero felicitarte por tu matrimonio. Y para demostrarte que soy bueno, daré una Koopa despedida de soltero. No puedo quedarme escondido para siempre bajo la mesa. Tengo que hacer algo. Vamos, Mario. El malvado de Koopa tiene a la princesa, a Honguito y a Luigi. Miedo o no, tienes que hacer algo. Los valientes mueren solo una vez. Los cobardes se casan con sirenas cara de pez. I'll tell you, I'll tell you.
Listen if you wish. It's about a lady who was partly fish. She met a plumber who flipped her fins, and that's precisely how our story begins. Never kiss a mermaid, 'cause if you do, the mermaid's gonna want to marry you. Hey, now listen up here. The mermaid only wanted to spend her life living underwater as the plumber's wife. The plumber swam away from the deep blue sea, saying, being with a mermaid isn't right for me. Never kiss a mermaid, 'cause if you do, the mermaid's gonna want to marry you. Never kiss a mermaid, 'cause if you do, the mermaid's gonna want to marry you. Metrópolis por tu valentía. Mario, mi amor, es hora de ponerte tu pecera del día de la boda. ¡Ay! No me puedo casar con él, papá. Él es la rana más horrenda que viste en mi vida. Te dije que no éramos el uno para el otro. Uy. Por un momento pensé que estaba hundido. Vámonos de aquí antes de que a Sandra se le quite su miedo.